I implore you, obtain the light that even in a broken world could never fade. The light of the crystals. Cosmos, we have heard your wish, and we shall fulfill it. With crystals in our hands, we shall bring hope to the world. And where do you think you're going? Garland! Do you dare run from a battle? I do not intend to run from anything. Then let us start. Destiny is at hand. We might as well enjoy it. You're mine. Shine. Take that. You're mine. Bathe in the light. I'll crush you. Take that. Ace it. That is precisely our mission. Our hopes have not been crushed yet. What a fool. What you hope for is nothing but an illusion. Pursue it and it will run. You may draw near, but never obtain it. What? Eventually you will see the truth behind this conflict. And the world will betray you. Ha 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 ha
No matter what becomes of the world, the light will always be with us.